オーラトドシートダス。皆さんこんにちは。バスクからスペインのスペイン語について発信しているナナコです。このチャンネルではスペイン語学習に役立つ動画をアップしていますので、ぜひチャンネル登録をお願いします。また、新しい動画がアップされた時にね、すぐお知らせが届きますので、ベルマークをオンにするのもお忘れなく。まずは新しくチャンネル登録してくださった皆さん、本当にありがとうございます。すごく感激しています。皆さんの応援が何よりの励みになって、もっと頑張ろうっていう気持ちが、湧いてきました。そして今回特別にお礼を伝えたい方がいます。それはマドリッドのクマさんこと小村さんです。このチャンネルを紹介していただいて本当にありがとうございます。実は小村さん、私よりも前からスペインに住んでいらっしゃいます。私がスペインに来てからもう34年目なので、それより長いってことは本当にすごい先輩ですよね。今はマドリッドにお住まいで、ご自身の活動の一つとしてマドリッドでの宿泊先の提供だとかスペイン各地の旅のガイドをしていらっしゃいます。旅行ってね、もちろん一人でも楽しめますが、その土地に詳しい方と一緒だと安心感も楽しさも段違いです。例えば観光地の裏話を聞けたり、美味しいローカルのお店に連れて行ってもらえたり、旅の魅力がぐーんと何倍にも広がります。スペインへの旅行や移住をお考えの方はぜひ一度ね、小村さんに、コンタクトを取ってみてください。きっと忘れられない思い出ができると思います。小村さんのチャンネルのリンクをね、概要欄に載せておきますので、ぜひ覗いてみてください。さて、今回のレッスンではスペイン語の再起動詞ponerse、quitarse、そしてそれとセットで覚えたいllevarの違いについて分かりやすくお話ししていきます。ponerse は服を着るだとか、靴を履く。quitarse は服を脱ぐまたは靴を脱ぐ。そして llevar は、その服を着ている状態、靴を履いている状態だという、意味になります。これらの動詞は、服や靴だけじゃなくてね、帽子だとか手袋だとかメガネだとか、いろんなこの身につけるものに使える実用度抜群の表現です。今回はその違いをしっかり理解できるようになる、短い動画を作りました。ここで少しだけ再起動詞について触れておきますね。スペイン語で再起動詞は verbo reflexivo と言います。再起動詞は原型の後ろにせがついているのが特徴です。ポネルだったらポネルセというふうにこのせがつくわけですね。これは再起代名詞といって主語に合わせて形が変わります。つまり主語がyoであったらme、túであった場合はte、él、ella、ellos、ellasであればse。主語がnosotrosの時はnos、vosotrosの時はosといった風ですね。このように再起代名詞とセットで使うのが再起動詞の文法的な形です。これは例えば自分の体に対して行う動作を表すときに使います。他にも他動詞を自動詞のように使いたいとき、動作を強調したいとき、お互いに何々するという相互の意味、さらに何々されるといった受動の意味、そして、人は一般的に何々するといった、不特定多数の人の、動作や行動を表すときなど、本当にいろいろな使い方があるんです。今回はそういった文法的な説明は一旦脇に置いておいて、自分の体に対して行う動作の中の、ほんのごく一部、服を着る、靴を履く、または服を脱ぐ、靴を脱ぐにフォーカスしてお話をしていきます。動画を見ていただければ、再起動詞がどうやって使われるのかを自然に体感できると思います。まずはその使い方に慣れることが大事。文法的な知識を深めるのはその後で大丈夫です。動画の中では他にもいろいろなことを喋っていますが、一番大切なポイントは ponerse、quitarse、llevar の使い分けを理解すること。それ以外の細かい話はもしわからなければ聞き流しても大丈夫です。今回はこれからお見せする動画のスクリプトも用意しました。この辺りに表示されている QR コードをスマホで読み込んでいただくか、概要欄にリンクも貼っておきますので、いずれかの方法でダウンロードしてください。
動画を見ながらスクリプトを見るのもよし、後で復習に使うのもおすすめです。ちょっと前置きが長くなってしまいましたが、早速レッスン動画に入りましょう。Empezamos. Te voy a enseñar mi terraza. Voy a enseñarte mi terraza. Ahora voy a salir a la terraza. Espera. Parece que el suelo de la terraza está un poco sucio. Me voy a manchar. Así que voy a ponerme los zapatos. Me pongo estas zapatillas. Me voy a poner estas zapatillas. Me pongo las zapatillas. Me estoy poniendo las zapatillas. Me estoy poniendo las zapatillas. Ahora llevo zapatillas. Voy a salir a la terraza por esta puerta. Salgo a la terraza por esta puerta. Vaya, vaya, vaya. Hoy no hace buen tiempo. Es un día un poco triste. Está bastante nublado. Hay muchas nubes en el cielo. Parece que va a llover. Puede que llueva. Espera, me voy a cambiar las zapatillas. No quiero que se mojen estas zapatillas. Me voy a quitar las zapatillas. Me estoy quitando las zapatillas. Ya no llevo zapatillas. Ahora estoy descalza. Me pondré estas zapatillas. Estas zapatillas se pueden mojar y son muy cómodas. Me voy a poner otras zapatillas. Me estoy poniendo otras zapatillas. Me estoy poniendo otras zapatillas. Ya me he puesto las zapatillas. Ahora llevo otras zapatillas. Parece que hace frío, así que me pongo una chaqueta. Me estoy poniendo la chaqueta. Me estoy poniendo la chaqueta. Ya me he puesto la chaqueta. No me pongo la gorra. No hace sol, así que no necesito gorra. Por fin estoy lista. Ahora salgo a la terraza. Ya estoy en la terraza. Ya he salido a la terraza. Aquí hay muchas plantas. Hay muchas plantas en la terraza. Algunas las compré, otras me las regalaron. La verdad es que crecen muy bien. Las plantas crecen muy bien en esta terraza, porque utilizo abonos orgánicos.
Les doy abono orgánico a las plantas. Uy, de repente sale un poquito de sol. De repente hace sol. ¡Qué calor! Me quito la chaqueta. Me quito la chaqueta. Y ahora ya no llevo chaqueta. Me voy a poner una gorra. Me pongo la gorra. Es muy importante llevar gorra cuando hace sol. Me estoy poniendo la gorra. Me estoy poniendo la gorra. Ya llevo la gorra. La verdad es que todo crece bien en esta terraza. Incluso las malas hierbas. Es un problema. Las malas hierbas crecen aunque las quites. Es una historia que nunca acaba. Una historia sin fin. Me pongo los guantes. Estos guantes no. Estos son guantes de invierno. Me pongo estos guantes. Estos son apropiados para quitar las malas hierbas. Me pongo estos guantes. Me estoy poniendo los guantes. Me estoy poniendo los guantes. Ya llevo guantes. Mira, aquí hay malas hierbas. Aquí también. Mira, ahí también crecen. También voy a mirar a la vuelta de la esquina. Seguro que allí también hay. Seguro que allí también habrá. Lo sabía, lo sabía. Hay que quitarlas bien. Son muy resistentes. Son muy, pero muy resistentes. Mira, ya las he quitado todas las malas hierbas. Estoy cansada, así que voy a volver dentro. はい、いかがでしたか？ ponerse, quitarse, llevar の違い、体感できたでしょうか？こういった表現は知識として覚えるだけじゃなくて、実際に自分で使ってみることがとても大事です。ぜひ日々の生活の中に取り入れてみてください。たとえ会話の相手がいなくても、服を着るとき、靴を履くとき、帽子をかぶるとき、そしてそれを脱ぐとき、そんな何気ないタイミングで独り言のように口に出してみてください。それだけでも、随分と身につくはずです。最後にこの動画についてぜひ感想を聞かせてください。わからないことや質問等も受け付けています。コメント欄に、ここが良かった、もっとこうしてほしいなど、どんな意見でも大歓迎ですし、こんなテーマも、取り上げてほしいといったリクエストもお待ちしています。もしこの動画が良かったと思ったら、いいねボタンもぜひお願いします。あなたのいいねが次の動画作りのエネルギーになります。さーて、そろそろお腹が空いたので、me quito las gafas, me quito las gafas y me pongo el delantal para cocinar. Muchas gracias por ver este video. Nos vemos pronto. Chao.